มาดูครับตัวแทนคนสุดท้ายของอเมริกาครับลองไอซ์แลนด์โจกับยูกาดอนครับใครแพ้ลงสายล่างครับตอนนี้เข้าสู่รอบท็อปโฟร์แล้วนะครับเป็นแนททั้งคู่ครับ Great defense punish on that side. On stage. Oh, gets out of there, but yeah, the disjointed hurt ball. Forward Fierce. Just gets YUKADON out of there. โจถือเป็นเจ้าถิ่นนะค่อนข้างได้เสียงเชียร์เยอะเหมือนกันชุดตัวละครค่อนข้างสีคล้ายกันครับยูกาดอนครับน่าจะได้ยกแรกเลยครับตัวคอมโบลูกนี้สวยมากครับ Weathered the storm that was Joe's early attacks and he just closed it out. Great work to him. See if Joe can make the adjustment. Now has the advantage in meter. แต่ตอนนี้โจมีเกรดเยอะกว่าครับ Check after that, the forward leg kick, not advantage at that range. Gets in there with the moonsault, too far to confirm, but not punished either. He's got it. ปล่อยสวนเลยครับปล่อยสวนนี่สวนอีกบูมได้ครับ Does he choose to keep it up the offense? He does. Sometimes he'll stay ว่า away with ศึ just กษา Nash มาดีครับ in there. Now it's going to be the ยังมีกระดูกชิ้นใหญ่ที่เล่น Nash คนรออยู่นะคือ Infiltration ครับโอ้ยยังมีออมหลังครับระยะเกือบได้ครับพลาดครับ Wake up buttons. Will Joe do the same? No. Blocks it out. คัดเคาน์เตอร์แบบไม่ได้ครับไม่ได้โจจะมึนนะครับแต่ยังไม่ได้ And he gets in with another throw, and maybe just because of that bit of gray damage, it didn't have to kill. But LI Joe ties it up, one round apiece. See the aggression from Joe right away, wants to force the issue. And he spent that critical early in the last round. Now, ยูกาดอนครับมีเกมเต็มแล้วก็ระเบิด 4A มาก่อนเลยฮะ Side critical art. Now gonna have advantage for himself, 50%. ครึ่งหลอดครับ Of course, Elijah almost has a full super can really It's tie a it just as fast. Yeah, didn't spend the มี critical ฟิกเกอร์ art. ลูกนี้ Goes for the หัน throw. ออกมาครับแล้วก็ He's got him caged in the corner. No anti-air as it was on the other side. He would have had to do an air to jump back. Ooh, got hit out of the air, so very fortunate there. But got him again. into the neutral jump and แล้ว goes ก็ for ยั the ง throw. พุ่งไปอีกครับ Joe ตอน is นี้ playing very defensive, jabs him out of the air. Wow. แต่โจมีเกตเต็มนะครับอ้อมหลังมิกอัพยังไม่ตายครับทำได้ Oh yeah, so YUKADON knows he can't do the super from the แต่โจโอ้ยจะโอเวอร์เฮดโดนต่อยกลาง Joe just ดัก hit a ไว้ครับ button. Great blocks again from Joe. There's been no overhead attempt. โอ้โหเฮดอีกที He doesn't get the punish. It could have been in the sight. Did the critical art, but Joe missed it. พลาดไปครับกันกัดโอเวอร์เฮดได้แต่พันนิชไม่ติดครับ He lost that one himself. He didn't feel like he's probably thinking to himself right now. He doesn't feel like he did anything wrong in that particular match. Yeah, definitely wasn't out of it. If he got that confirmed in the sight, the critical art, I mean, would have just about tied things up. Jump in again for Joe. You see the pressure. Oh, dash up for a throw. YUKADON has preempted the neutral jump already. Yeah, that's a couple of times now that YUKADON has done that with the neutral jump. So that's something that LI Joe's มัน going to เหมือน have to ดัก deal ได้ with. ครับว่าโจปล่อยฟูนิบูมแล้วจะแดดตามมาครับ Kind of forward movement, whether it's sight, whether it's forward dash. It's a good option. I love ยับใหญ่ YUKADON เลยครับ chasing his own Sonic แล้วก็ Boom. ระเบิดฟิกเกอร์ลูกนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ Trying to absorb that meter. He's seen Joe trying to absorb that meter, so he's able to punish the V-skill. And you see Joe is afraid to absorb these booms now as V-Trigger is on deck for YUKADON. Oh, what a combo. And he keeps it up with the DX. It's not going to be enough. It's so close. And the low. Yeah, got the counter hit. Joe hits on the wake up. เตะเบาแทงล่างมาครับ Probably was expecting to throw on that wake up. ยูกาดอนครับได้เปรียบเยอะเลยครับ So great work to Joe with the offense already, and YUKADON has been such a wall to deal เตะ with. หนักแอนตี้แอร์กัน He ไป just ได้ intercepted Joe on a lot of these, Joe ต้องเอาคืนครับ offense. I feel like it's something that YUKADON is fully aware of right now that Joe is attacking a lot. So he's had the preemptive air to air. He's had to stand medium punch to catch จับ the คู่ dash. หมอ The ได้ neutral jumps to ดัน catch the เข้ามุม dash. โจ But he gets himself into the corner now off of Joe's throw. So Joe trying to get after him, but Oh, out of the air with the juggle. Great YUKADON work. ครับ Roundhouse and a ก็ forward like วี it. ทิกเกอร์ออกมา Also เหมือนกัน got critical แต่ art. เกตมีทั้งคู่ครับได้ไปก่อนครับโจ to get himself around. Although YUKADON now can have a big advantage in the last one as he has all that meter to work with. it's even a situation now where YUKADON has access to a bunch of anti-air EX sites. Yes. Be able to get some damage and then still build meter, keep the meter lead against
It also makes jumping from Joe dangerous unless, of course, he's going to punish a boom like โอ้ that. เริ่ม Love Joe going มาแล้วฮะ low roundhouse, not out of range to be able to get much better combo. And Yukadon, the air. Oh, the Side walk kick under pad, fromครับ Joe. Great spacing. Just understanding he made it the throw, and Joe's offense really paying ต่อ off เนื่อง here. เลยครับจะคอสทับไม่ได้ There, he ยู can กาดอน combo again. เกิร์กมาก Anti-tells the ไว้เฮด overhead. Oh, I think he baited Joe on this. ไม่ได้ครับ Yeah. Joe thought he was going to throw a sonic boom, and he didn't. Nice anti-air, and he's going to get the crouching strong. Double crouching out, no confirming the super, though. Yeah, he has critical art on deck still. Oh, no anti-air from Joe. Could it be X-side? Block, and he's Confirm, going and to that's going to confirm be it. คอนเฟิร์ม There ฮิ it ต is. ครับยูกาดอนครับเกม Yukadon สอง now up 2-0 over Joe. Really, Joe's got to think about this. It's been tough. The offense that he's applied has been effective at times, but not consistent enough. Right, and don't forget, this is still loser's bracket. You hear the audience right now trying to cheer on Joe. This is the 7th win for player 1. We'll see if he can do it. Into the third match here, Yukadon up 2-0 on the Nash mirror. He's just been too solid, really. He's just been so difficult for Joe to deal with. And now the question is, does Joe slow things down, or does he just try to press it even more? Alright, once again, Yukadon just ready with those air-to-airs. I think the jump and get the blue sound slash, but that time LA Joe gets it ยิ in งเข้าไป there. สวยครับ Gets the ต้อง throw. ลุยครับ Out of the air, he uses that roundhouse off the V-trigger again. He consistently goes to that as it's great for air-airing. นั่งเตะนั่งต่อยกลางเป็นที่แอร์กันได้สวยครับ Full counter hit. Yeah, That's couldn't get much all. out of Now, Joe lands it. Oh. One more to close it out. Yeah, throw second. อีกหนึ่งทีครับ Joe would kill, so great work. Too far. Overhead. Towards Pierce. Extend himself so ไปครับ far forward แล้ว and ก็ pulls him all the way เตะ back. กลางค Yeah, รับ Hurt Box immediately disappears on that. L.I. Joe closes it out. Worked to him on that round. Crouching medium kick. LI Joe up 1 round in this 3rd game. Oh, what a whip punish from Joe. Man, Yeah, counter but- hit confirmed from Yukadon. Immediately Yukadon spends have- critical art. It's going to have a chunky lead ยู here. กาดอนได้ไปก่อนครับคอนเฟิร์มฮิตเข้าสู่ 3A ครับเดี๋ยวโจเก Of ต course, เต็มค LI รับ Joe in the same position now also has V-trigger, so he's got all sorts of ways to convert to a super if he wants to. You see that little jab interrupt from Yukadon. Just knew that Joe was going ที่ to แอ try ร์ to take a โจ space. ครับอ้าวไม่ต่อไม่ติดครับ Yeah, he is just stuffing all the approach and dash from L.I. Joe now. Air to air from Joe is good. He's got the back throw to the corner, although trigger available for Yukadon. แล้วก็อ้อมหลังครับ Gets the back dash. แต่ไม่ตาย Not a confirmed โอเวอร์เฮ kill. ด Joe did get cancel side into critical art again, but not out of this yet. Crouching strong, trying to fix And the out deal. แล้วครับ He goes for the เอา empty มาได้ครับ Gets it. He's gonna shake คอน the เฟิร์มฮิต game. แล้วก็ CA เอา He's คื on น the ครั board. บ It's 2-1. ยังอยู่ครับ Joe stays alive. One empty low, and it was counter hit. So, either a throw tech or some kind of button for Yukadon just wasn't in time because of that Joe on the board now. See if Yukadon can adjust. I mean, Joe's offense was still, he was keeping it up there, but a bit safer this time. A lot less risk than I think he's been taking so far. Round 1. Imagine right now for a guy like Yukadon, if Joe could somehow make this comeback, it would probably be a very salty way to lose to 2 Nashes. Yeah. You're a Nash player, It's a tough way to go out. but Joe still has a much longer road to go for right now. He still needs to win 2 games. And it's great to see so far that Yukadon has not cracked in this game, right? Despite losing that, he still seems solid in the neutral. ทำได้ดีกว่า Although Joe has แต่ offense เอา now. คืนได้ Wake ครั up บ buttons and the confirmed jab and a back medium kick. โดนจับทุ่มเลยครับกดดันเข้ามุมแล้วก็ยิงใส่คิก Get some good ดัน damage เข้ามุม and ไปอีก keep ที Joe in the corner. ระยะคุมไม่ได้แล้วก็ Right there. And now Yukadon at match เกม point. นี้ยูกาดอนครับ Clean แบ round บ for ร้อยไม่ himself. ได้ Great to have that kind of composure after just taking that loss in the last game. On some clutch stuff by Joe. Anti-air roundhouse from Joe. And man, the counter hit confirms from Yukadon are so excellently done. Jump จับ over. เข้าไปได้ครับแล้วก็หลอก Just จับ goes ทุ่ม into the มา throw. Was expecting the full combo. Yet punish on that low roundhouse. And a jump again. Joe has the offense. Is it another throw? ไม่ได้อีกทีครับ Yes, an จะหลอกจับ attack. ทุ่มอีกครั้งไม่ได้ Oh, and trying to anti-air. Missed it. Joe. Now on the หลอก verge เล of ยคุณ start. มิกอัพมาครับ Gets ส into the ตัน top. He's โอ้ gonna be able to ได้เกมนี้ไปครับ take him out. Yang And still a Yu,ครับ little bit of that meter. That's going to go into the last round with meter เกรดเต็มด้วยครับ advantage here. Joe got to win this game to stay alive and force it to a final one. Yukadon looking to close things out. Close to that critical เป็น art, แม even ตช์ though ของ Joe's ยูกาดอนครับ EX side. เอกใส่ We'll คิ take ก some of that away. เจอใส่คิกโดนหยุดครับ And both of these players right now have been really on point on their air-to-airs as โอ้โดดจับอินคอส Well, อัพ Joe didn't get the confirm. He did a button that was slightly too slow. Great defense from him. Yukadon was looking probably to beat that throw. จับทุ่มมา Didn't have the right idea. And Thank Joe God. in the neutral so far. Amazing. Stuffing all the approach now from Yukadon, who has to go in with this deficit. ไป
กระดอนพยายามเข้าครับพลาดตกมาไปยิงแล้ววีทิกเกอร์ครับ Expected him to go behind. He's going to get caught by this. แต่ยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับแต่ได้ดาเมจไปเยอะเหมือนกันแต่โจพลาดไม่ได้ครับโจมีเกรดอยู่ Oh man, he could have critical art if he had that on deck. รอครับ1 ชุดอาจจะตายได้เหมือนกัน What ค are รับ we expecting Joe to do? He has the V trigger as well. The dangerous Sai hit. spot. He gets in เอาละครับ there. ลงสวยมาก Critical art at the end of it. เอาละฮะ Joe. CA โจได้ What an excellent read. Is it going to be enough to pull it Joe out? ได้ It is a final game here for Joe. What clutch stuff. In the heat of the moment here at EVO, such a tough stage to stay composed on, and he's doing it. Like Joe and father in the กดดันจ same ริงๆครับ Pose. like father, like son. Apple not too far from theลูก street. เหมือนกันเลยฮะ Maybe we'll see ทำท่า that เดียว in กัน top 8 with Nash next มัน year. ลุ้นจริงๆค The รับ Street Fighter skills are also carried over. Now YUKADON trying to wonder himself where things are going ครั wrong. บ He's สุด got ท้าย to มาถึงยก adjust ตัด as สินครับ well, thinking about how Joe has been able to make this comeback. But Joe's listening to him, ready to go. Last game here, LI Joe versus YUKADON. See if he can stay alive. Counter hit confirmed from YUKADON early. Anti-air, yes, great work from YUKADON. But view reversal YUKADON off from ทำได้ Joe ดี in กว่า the ช่วง jump. แรกครับแล้วโจ Man, his offensive jumps have been so เข้ามา excellent throughout this entire top 8. Just missed that Không knee bùng attack. lại He's going to get back thrown into the corner. ดันกันไม่อ Anti-air ยู่ครับ slice, พัด great work from Joe. Joe choosing to spend a meter. I mean, we've seen it right now. Both of these players getting a lot of pay out of their meters, saving them for the critical โอ้ parts. โห What a block จั from งหวะ YUKADON มาได้ away ดี from ครับ Joe. He just แล้ว gets ก็ thrown จับ out พุ่ of ง it. Maybe a button on กระ a ดอนเรียบร้อยครับแมตช์ Great พอย work ต์ครับ from YUKADON staying composed in this final one, but we've seen that Joe can bring it back. Down to the last round for YUKADON. He just needs to take one more to advance forward in this loser side bracket. See him right now backing up, trying to play a little more defense, and immediately turning to offense, but not sure what he was trying to bait out. And Nash gets a throw. No anti-air from Joe ใคร either. อยากให้ลุ้น That jump forward from YUKADON. He's missed a few in this เชียร์ last โจ game. กันหน่อยครับ Over. แล้วก็กระโดดเข้ามาได้ครับจัมป์อินเข้ามาสวย Out of there is Joe. Now he has to reposition Joe himself to jump jump in over, but not through in time for the boom to recover too เหมือน quickly. ยูกระดอนครับมีไฟคิก Spent ริ่ม the แก้ DH ทาง to get ได้ out of ฮะ pressure. No anti-air again from Joe. That's how booms. He's got เริ่ม get advantage โซนนิ่ง there นะครับ for a โอ้ second. โหแล้วก็ Punish ไป again. วีสกิลซับครับยูกระดอนเข้า YUKADON in so much control now. Joe trying to make some kind of offense happen. Air to air again. เริ่ม He's got ลุย close ครับ to the แล้วก็โดน critical ล้อมหลัง art. โดนล้อมหลังโอ้ซีเอเรียบร้อยเลยครับยูกระดอนครับ is going to advance forward here on the loser side. เข้าต่อไปครับ L.I. Joe, the last U.S. player, has been eliminated from the แต่ tournament. โจครับตกรอบ But ครับ what an effort, what a อเมริกันคน performance สุด here ท้าย for ครับ one L.I. เจ้า Joe ถิ่น from ฮะ Long Island, New York. You can hear the appreciation from the audience for his performance. Once again, one of the most likable players here in the fighting game community.